Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos kompartí atrobe un programa ku bosnan. Un programa ku mi ta hañ'el di sumo interes, di un gran importansia pa nos komunidat, mirando ku nos tin un elekshon na kaminda. Ta tin un proseso ku a tuma lugar resientemente di manera eksitoso, kaminda ta tin ya presentashon di lista, inskripshon di lista, sostenementu di lista i awor nos ta bai pa e proseso mes mes ku ta e eskoho di un gabinete di gobièrnu, di un gobièrnu nobo pa nos dushi Kòrsou. Awendia e elektrónika ta pone ku hopi kos ta kana mas lihé. Sin embargo, tur kos ta dependé mashinnan ta ei, pero mester tin un ekipo humano tras di e mashinnan pa logra prosesonan funshonal i prosesonan ku por trese en bèrdat un dinamismo den e den e proseso. Foral ora ta trata di un proseso asina importante ku mester ta transparente, ku e mester ta lihé, dinámiko sí, pero ku transparensia i ku e siguridat ku tur kos ta bai kana. Bon, esei ta importantísimo pasobra ta e e gobièrnu di nos pais nos ta bai skohe. Nos ta tin semper e tradishon di un Konseho Supremo Elektoral ku pa hopi tempu a organisá nos proseso di elekshon den e último etapa di e fase anterior di nos Konseho Supremo Elektoral, señor Pacheco Römer i señor Dorego, Charles Dorego, a karga e responsabilidat i pa hopi tempu huntu ku Gezaghebber ku tambe tabata forma parti di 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 e organisashon. Despues a bin un kambio òf un restrukturashon, un modernisashon i esei ta parti di loke nos ta bai kombersá awe pa nos haña sa un tiki mas mihó kiko kiko a sosodé despues. Ta a bin un kambio, awor nos no ta bai kranshi mas pa entrega lista, tin un sede di nos Konseho Supremo Elektoral pero tin un outoridat elektoral nobo tambe cual nos a bay conversa cune awe awe nochi. Nos tin hunto cu nos señora Richeline Joe, e ta presidente di nos Conseho Supremo Electoral, y señora Cheryl Losiabar, kende ta e secretaria, e secretario di nos Conseho Supremo Electoral. Señora, un feliz anochi, bon bini, danki pa ta ahi hunto cu nos awe. Placer. Bon nochi, danki pa invita nos. Bon nochi tambe na tur esnan cu ta scucha nos. Un placer, un placer grandi. Manera nos a bisa, segun mi ta tin un un cambio, un reestructuracion ke a sosode ku nos Conseho Supremo ku nos tabata konosé tempo di señor Pacheco Römer i señor Dorego ku a ta ku penshon, gozando di su penshon awendia, despues di un di un trabou duro, pero despues a bin estructuralmente, organisatoriamente algo a cambia? Sí, nos a cambia den sentido di nos a tin un, nos a haña un ley, un ley Conseho Supremo Electoral. E ley ei a drenta na vigor na fin di binti binti. Anto e eleccion di binti binti un cu nos tabata tin, nos a usa e ley ei tambe como tal. Numa dor ku bo ta ta bezig kaba ku e proseso di preparashon di elekshon di binti binti un, anto yora basikamente niun hende no a mira e diferensha ku un lei i e outoridat ku e lei ta duna kompará ku aworakí. Anto esei ta e elekshon ke men elekshon binti binti un tambe nos a traha Komo tal, basá riba e lei nobo ku ta bisa e lei elektoral ku tin un organisashon independiente di gobièrnu ku ta hasi e trabou aki pa di un manera transparente e proseso elektoral ta na vigor. Loke ku tambe e lei ei a inkorporá diferente kos. El a inkorporá tareanan nobo pa ku Konseho Supremo Elektoral ku no ta solamente organisashon di elekshon, pero tin mas otro tarea. Anto tambe e lei a indiká ku mester tin un konstelashon di e e konseho mester ta di tal forma ku bo mester ku tur hende mester solisitá pa nan por forma parti di dje. E lei ta pone tambe ku tin restrikshon di edat, esei ta un di e motibunan pakiko señor Pacheco Römer i Charles Urrego no por a sigui funshoná mas pasobra e lei ta pone un restrikshon di edat ku te na sierto edat bo por fungi den e totalidat ei. Anto pa tur e otro miembronan ku a keda na e momento ei, si bo kier a sigui bo mester a solisitá pa bo por forma parti di esei. Anto e solisitut ta nifiká tambe ke bo tin ku solisitá. Bo tin un komishon di nombramentu ku mester a duna splikashon òf ku mester a kontrolá wak si realmente e hende aki ta kuadra ku e profil aki etsetera etsetera. I despues di esei bo mester a pasa un proseso di di investigashon ku nos VDC mester a hasi un investigashon riba kada un di e personanan ku ta forma e totalidat ei i despues di esei ku bo huramentá bo por a yega na e konstelashon ku bo tin awor aki, ku bo tin un konstelashon ku ta kompletamente nobo, bo tin dos miembro ku a ke men Antmar ku ta forma parti di e konseho i ami, ta e dos úniko hendenan ku tabata ta den e konstelashon bieu ku a sigui, anto tur sobrá otro hende ku tin awor aki ta kompletamente nobo basá riba e struktura ku mi a kaba di menshoná awor di solisitut, di nombramentu, di VDC, di tur eseinan. Yeah. Asina bo yega na e konstelashon nobo, kaminda, sí, korektamente, yen kara bunita, sí. Kara na nechi nechi, anto ku ta chistoso pa bo mira ku antes e konstelashon ku nos tabata tin ta konsistí di mas hende hòmber i ménos hende muhé, anto awor aki bo tin mas hende muhé, ménos hende hòmber. Esei ta importante, pasobra kasualmente den e último tempunan nos ta trahando riba un proyekto pasobra nos mester eksaltá e balor di nos hende muhénan, pasobra Kòrsou hopi di su momentonan importante den nos historia kontemporáneo tabata den man di hende muhé, kosnan kosnan trasendental. Awor bosan tin den nos, den, den boso man, nos e, e conduccion di nos autoridad máximo electoral. Awor, sin bai mucho den detaye di e ley, uh, kiko, si nos a compara e esquema viejo cu esquema nobo, kiko a cambia den rasgo general? No, no mucho den detaye, pero kiko ta tin, kiko tin awor cu no ta tin antes? Awor aki bo tin un constelacion cu t'e permanente. Esei laga mi pone asina, ke esei ta e un di e kambionan di mas mas grandi ku tin. Bo tin un konstelashon ku ta ei permanente. Ku tin elekshon òf no tin elekshon, semper bo tin un konstelashon i bo tin un sekretariado. E dos kosnan ei ta ei konstante. Den pasado ta solamente na momento ku tin un elekshon, e ora ei nos ta bin huntu organisá e elekshon, despues di elekshon tur hende a bai hasi nan. Anto esei ta un kambio hopi hopi grandi. I drástiko ku tin hopi otro faseta na dje, pero esei ta un di e kambionan mas grandi ku bo por mira. Fuera di e tareanan tambe ku bo tin, ku tambe ta parti di e totalidat ku tambe ta dunele, pero e konstelashon ku t'ei permanente, esei ta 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 sigur ta di importansia. E ta un órgano kompletamente independiente? Sí. Na ken e ta raportá? Nos ta reportá, sí, esei ta un bon pregunta. Nos ta risibí fondo for di kaha di gobièrnu. Anto nos ta raportá pa medio di nos relato finansiero i relato anual na minister. Esei ta tur Na kua minister? Na minister di BPD. Di planifikashon, bestuur, planning en dienstverlening. Dus esei ta e úniko minister ku nos ta responsabilisá pa medio di nos relato anual i nos relato Laga nos financiero. bisa e parti financiero, pa loke ta funcionamento ku eseinan bosan ta independiente. Ta señora Joe ta esun ku tin e e martin. E martin i e si, e tin Nos esei. ekipo, no? La hende bisa ku nos ta na papia kabes di un na kabes di ekipo, ekipo, si. korekto. Si. Ki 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 e reto aki ta nifiká, señora Chow? Pasobra ami semper ta bisa tin tin gestion i foral den e den e asuntonan ku tin di haber ku estado, laga no bisa di gobièrnu pa no no mete e kos di gobièrnu den, pero e ta e ta semper tin un lei ku nos mester kumpli, tin un un reglamento, pero tambe tin un estilo di traha ku kada ku kada persona na kabes di un tim ta dunele su stempel personal. Awendia nos ta papia hopi, incluso m'a yega di ricibi un comunicado di Conseho Supremo Electoral cu tabata papia di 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 algun comentario cu a circula den rednan social cu tabata papia di integridad y cu tabata papia di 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 etica etcetera. Anto den e caso aki ami ta kere cu nos no mester tin duda di e personanan cu a keda apunta pero e gestion ta bay trece justamente e transparencia, e confiansa den e personanan cu ta integra un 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 organisacion cu te ainda tabata den un perfil hopi abou. Anto awor aki e proceso di eleccion a trece bosnan un tiki mas den picture. Con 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 e reto ei ta pa loke ta trata di integridad, etica, etcetera? Nos punto di salida ta cu Corsou, nos pais, ta un pais democratico. Pues y nos tarea ta pa na momento cu mester scoge un gobernacion nobo, pa e e proceso di escoho di eleccion bay na un manera sumamente democratico. Democratico cu ta duna realce na nos estado di democracia, pues transparente e mester bay, e mester ta cu tur esnan cu por vota sa cu nan por vota, en esey tambe tin reglanan esey e edad bo mester ta biba na Corsou, bo mester tin un nacionalidad Hulandes, e proceso di votamento mester bay di un manera transparente, bo mester por control'e pueblo, e votadónan tambe mester por controlá e proceso y no mester cu bo ta bisa despues cu cosnan no a cana bon, cu a comete fraude, cu bo a wordo obligá di vota pa un cierto partido of un cierto persona y cu pues bo voto no tabata duna na un manera liber y secreto. Esaki tambe ta otro cos cu una bes bo bay den e stemhok, manera nos a bisa, ku ta abo i bo konsenshi ta vota pa un persona di bo eskoho. No ta asina ku mester tin forsa aheno ku ta pone bo vota pa un sierto persona òf un sierto lista. Mirando ku señora Losiabar a bisa ku e ta un entidat permanente ku a ku ta bai keda, no solamente pa organisá elekshon i despues bai den un den un deskanso, e retonan elektróniko ku awendia tin tantu kos tumando lugá, inteligensia artifisial, etcétera. Enton tin hende ku ta usa e tipo di di hermentnan aki pa benefisio di un proseso, di un di un di un di un trabou, pero tin hende malisioso tambe. Nos outoridatnan elektoral tin esei na bista? Boso tin el kisa no awor aki pasobra elekshon ta mañan, pa manera di bisa trae porta, pero boso ta mirando esei komo un un reto tambe? Nos ta konsiente di e e oportunidatnan i tambe e peligernan di henter e mundu elektróniko digital. Den pasado na Kòrsou ya nos a yega di vota ku mashin elektróniko. Despues di Dos bia esei a wòrdu di stòp. No por bisa stòp pa semper, pasobra ta evaluá i mi tin sigur ku den futuro nos lo bai bolbe evaluá wak kon por duna mas realse na e proseso, pero si teniendo na bista e mester keda transparante i ku no mag di tin kosnan ta pasa ku no ta esan ku nos ta deseá. Pues i nos tur sa ku den e mundu di digital tin hopi kos ku por pasa, manera señor. Mes a bisa, pues e ta e lo ta un reto pa wak kon bo por sera tur buraku di atake, nan por bisa, òf ku tòg hende por penetrá den bo proseso. Nos lo no mester bai inventá e wiel for di nobo, bo por wak tambe den mundu ki ta pasando i buska bo ekspertonan pa asesorá bo. I na momento ku nos ta asina leu, Mi ta bisa ku ta pa e siguiente elekshon, e por tuma su tempu, pero ta algu tambe ku lo informá debidamente over di dje kon lo bai hasié, pa den esei tambe lo tin un transparensia. Pero mi ke enfatisá ku pa awor aki esaki no ta un issue ku ta hungando. E ta un kos si ku ta riba e lista di puntonan di atenshon, pero no unu ku ta esun di mas urgente. Nos pueblo tin konfiansa den su papel. Den su potlood kòrá i mi ta kere ku ta importante pa bo tin kere laga e comfort ei keda pa e momento ku bo vota bo mester bai pensa den kos ku por ta tin atake òf por ta tin manipulashon òf algu asina. Dus por lo pronto sigur otro luna ku Dios ke. Ku un potlood di papel anto den e stembus di karton. Ya, ya. Wel, esei ta algo ku nos, ku nos mester semper tene kuenta kuné, ku e adelanto ta nesesario, e evolushon di kada proseso, pero teniendo kuenta tambe ku tin, tin mala mucha rònt mundu i, i, i e ta un realidat. E, e, algun elekshon, mi no por bisa si ta esun. Ultimo, no, mi no ta, algo ta tin un eleccion cu ta tin un misunderstanding, a bin un pregunta di un periodista, di un reportero cu tabata aki na World Trade Center, ta tin un asunto di contamento di voto blanco o voto, el a trece mane un, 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 un confusion un tiki cu a, a wordo clarifica despues. Pero nos ta bon prepara pa, pa preveni esey? Sí, wak. Uh, semper um, eleccion tin, semper tin su reto. Cada un ta un. Cada un eleccion ta un eleccion. Anto esey ta e cos bunita tambe di eleccion, pasobra um, pa esnan cu ta organisa eleccion, bo ta, bo ta, bo ta den un adrenalina tambe cu ta, cu ta dushi. Mm -hmm. um, loke cu ta, cu bo ta mira si hopi bia ta cu um, no necesariamente tur hende ta komprondé nan ròl, no rende ta komprondé nan responsabilidat i ta komprondé tampoko kiko por i kiko no por. Anto ta di lamentá hopi bia ku hopi bia si nos kritiká ku hopi kos no nesesariamente ta fundá. Anto esei ta trese diferente espasio pa mal komprondementu i tur sort di otro kos ku por bin kuné. Si mi bai spesífikamente riba loke ku e pregunta ta den kuadro di ta na elekshon binti binti un, nos tabata tin esei ku e pregunta ku a vota riba un papel pretu ku blanku. Anto di kual manera bo a indiká tambe Di tur manera nos a splika ku esei no a kuadra i ku nos no tin niun prueba ku por a sostené esei. Anto a base di yen yen investigashon ku nos a hasi riba tur e fasetanan. Anto esei ta biniendo bèk òf ta bin bèk den E proseso ku Richelin a splika awor di elekshon, ku ta un proseso ku ta kana su kaminda, anto ku ta un proseso hopi transparente. Kada paso di henter e proseso pa nos yega na dia 21 ta un proseso hopi bon delineá basá riba loke ku lei ta bisa. No tin nada basikamente ku nos mes komo Konseho Supremo Elektoral ta hinka nobo den henter e proseso. Tur loke ku nos ta hasi ta basá solamente riba nos reglamento elektoral. I men, kiko kon e proses verbal ta, kon e stembiljet ta, tur e detayenan ei ta delineá eksaktamente den e e kiesreglement i den e besluitennan mará na e kiesreglement. Dus si bo pisa por ehèmpel un papel pretu ku blanku, anto ora bo ta puntra bo mes dikon bo tabata tin, den nos kaso di awor aki binti binti sinku, Siman pasá bo tabata tin, ta siman pasá dia dieskuater, si, dia diestres, nos tabata tin e reunion públiko pa determiná koló i number. Dus ora ku bo deter, bo tin un un momento asina ku bo ta ofisialmente ta bisa e numbernan aki pa medio di lòt bo ta saka nan pa bo saka e sekuensia. E kolónan aki ta pa medio di bo ta bo ta bo ta saka nan pasobra lei ta bisa ku bo tin ku hasié. O si lei ta bisa ku bo tin ku hasié, kon por ta ku Konseho Supremo Elektoral lo keda sin hasiel e i ora di bai druk e e bilyèt ei no tin papel ku ta pretu ku blanku siendo ku lei ta bisa e mester tin koló, e mester tin number, e mester tin potrèt, e mester tin nòmber. Ya, ya. Un fallo técnico cu pasa si, no? Pasobra Sí, bisa sí, cu sí, sí. drukker un papel a pasa pretu cu blanco, esey por, pero tin control. Ya, Tin hopi ya, ya. checks and balances hinca den e proceso. Nos ta controla casi tur e stembiljetnan, ke men prome cu nan bay urnanan, nan ta wordo controla cu nan ta bon. Pues e chens bo ta bisa pa e pretu ku blanku fe kuminsamentu e ta kasi nulo i despues tambe ku a konstatá òf ku e reklamo a bin dilanti nan no ta tei. I mi ta kere ku si nos a haña nan e momentu ei e konseho lo a bai dilanti tambe bisa en bèrdat nos tabatin. Enton ainda bo tin ku bai wak ku esei a afektuá e proseso. Pasobra ke ta pretu ku blanku, ainda bo por mira e nòmbernan i tur eseinan. Pero nos no a haña niun. Loke ku ta importante den e kuadro ei ta pa mi bisa ku na tur urna den pasado, esei si nos a si nos ta bisa kiko nos ta siña for di henter e problematika ei, den pasado na tur urna nos ta pone un biyete pretu ku blanku na e porta. Asina bo yega na e urna, bo ta mira e biyete ei pretu ku blanku na tur urna. Komo ehèmpel. Komo ehèmpel pa ora ku bo drenta bo sa òf ora bo ta pará den rei bo sa kaba an asina ki e ta mustra anto e ora ei ora ku mi haña e papel mi ta mira e dus anto mi por bai vota ke mi ta fasilitá. Anto esei pa años nos a hasi pasobra e ta mas ekonómiko anto tambe bo ke purba na evitá ku kualke un hende ku ta yega un urna ku ta kue esei ku si realmente e ta ta e stembiljet ku ta kue esei bai kuné anto krea un otro problema. Anto p'esei bo a traha un un vershon ku ta pretu ku blanku ku bo ta pone einan. Anto si mi bisa awor aki si nos a siña algu di henter e problematika ei ta si ku nos ta bisa bo sa kiko ku ta eshu di sèn òf no sèn E ora ei, di awor en adelante nos no ta bai hasi el e pretu ku blanku mas, dus e èkstra sèn ku nos tin ku hinka den e totalidat ei pa trankilisá tur hende, e ora ei nos ta hasié, anto ora ei e ta bira gewoon un vershon di koló, mes un kos ku ta e realmente, pero lo bo hinka adaptashonnan den dje pa si akaso un hende por kit'el mes, No ta, bo por controla cu no ta esey ta e stembiljet. Pone por ehempel cu ta un example cu ta un Exactamente. Ke men pasobra den corantnan tambe nos ta saca na e momento ey nos of un par di dia prome cu eleccion nos ta saca den tur corant nos ta saca e tab tabloid ke men e middenpagina di un corant cu ta haya henter e e e stembiljet. Te men ora ku bo anto ku ta na koló, ku ta mira tur e e e potretnan ku tur eseinan, anto eri bo ta usa algu paresido na e e urna, na porta di e urna pa asina tur hende por mira kon tin ku vota, riba ken nan ta bai vota promé ku nan haña e stembiljet den nan man ora nan drenta den urna. Ya, ya. Mirando ku semper ta un tópiko di di konversashon i awendia riba retnan sosial bo ta lesa tur dia. Kon nos por mira den un futuro e partisipashon den un elekshon di nos hendenan na Hulanda? Esei lo rekerí un kambio di lei. Un kambio di lei. Nos sa ku na Hulanda ta wòrdu bisá ku tin kasi mes tantu hende ta biba ku na Kòrsou, ke men ta un grupo bastante grandi. E lei na e momento aki no ta duna nan e derechi di voto i. Trobe, meskos ku ta den un pais demokratiko, lo mester bai den un diskushon over di esei den parlamento, kanalisá pa parlamento si yega yori na e desishon ku e mester bira asina, bou di kua kondishon, anto pa e wòrdu pone den e lei, lo bin un adopshon di lei. E lo ta un diskushon amplio, interesante si, pasobra tin hende ku ta bisa ya, si bo ta biba na Hulanda, anyhow, tin tin tantu tantu opinion riba dje, pero e ta un tema interesante sigur. E e e proseso mirá for di e e aspekto logístiko, mas o ménos e kalkulashon ku bosan tin pa pueblo por konosé un resultado, manera semper nos a bisa kada elekshon ta un i nos no sa kiko por konfrontá na kaminda ku por okashoná un posibel retraso, nos ta spera ku no, pero nunka nos no sa. Pero kiko ta e kalkulashon den e kaso ku tur kos ta kana normal mas o ménos pa nos tin un promé boletin? Un promé update di e urnanan? Sí, sí, di e urnanan. A a yegi pasa ku e proménan ta drenta denter di mei ora. Ya? Men lo mester por e proménan, pero e último por dura tres, kuater ora. Ok, ok. Ta muchu trempan pa nos papia di esei. Ta pa bo tin e bista total, no? Pero dentro di mei ora por ta mas lihe mes, bo por kuminsá haña di e promé stembureaunan. Ok. So tin stembureau un tiki mas grandi ku otro, dus esei tambe ta un ròl i kosnan ku por pasa si bo mester bai rekontá, si tin kalke kos ku bo a topa ora bo ta kontando ku no ta kuadra pasobra den esei tambe tin kòntròl hinká no ke men ku sierto kos mester kuadra ku otro pa bo por bisa ku e resultado ta bálido. Anto si bo no haña e balides ei bo mester bai konta di nobo. Bon ta tin nos a kaba di papia di un ehèmpel ku a kousa un retraso chikitu na ta kos di aki di aya bia di di e kos di pretu ku blanku ke se nan pero el el a wanta un ratu no ta tan kos di aki di aya pero si e tabata un estorbo ku nunka bo sa ku kiko bo por haña Sí. I manera Richelyn ta bisa no urna of bo por vota di ocho ora i meinta pa shete or djanochi anto shete or tur urna ta sera. Asta e urna na prizon. Esei tambe ta sera shetor ofisialmente. Pero hopi bia, of no, no pero, ke men hopi bia internamente den prizon, Nan ta ta adaptá un otro orario, pero e urna ta sera shetor. Pues e ora ku e sera shetor, e ora ei e por bai kuminsá konta, no promé ku esei. Pero proba hopi bia, urna di di prizòn por ta un hopi bia ta un dje urnanan ku nos ta daña hopi mas trempan, pasobra e kantidat di hendenan tambe ta ménos, anto nan ta konsentrá anto nan ta konsentrá einan. Des ke mi a hasi nan shetor bati ku nan bai kuminsá e proseso di kontamentu ei, Anto si no tin nada ku ta pasobra manera Richlin ta bisa e mester kuadra tur kos mester kuadra den e urna anto pasobra bo tin ku kuadra kuantu hende a depositá kuantu hende a bin e kosnan ei mester kuadra ku otro anto hopi bia e urna di prizòn ta e urna ku ta drenta kasi semper mas trempan anto ku pa mas o menos en mitar di ocho asina ya kaba nos por kuminsá haña e esei anto e otronan. Paulatinamente nan ta drenta, anto nos no ta spera ku tres or di mardugá ta bati nos. Ok. Mirando rednan sosial, m'a tuma nota siman pasá òf e siman aki mi ta akorda, di un potrèt di un persona ku a reakshoná riba un un sentro di votashon, esei buró ku tabata e tabata den kondishon. Awor el a pone ki dia kuminsá drecha e sentronan di votashon pasobra elekshon ta bin aki anto esaki no ta den un bon kondishon. Mi pregunta ta e kantidat di sentronan di votashon kompará ku e tradishon ku nos tin pasobra hendenan ku semper a vota den e mesun bario nan sa ku ta na tal skol na tal lugá nan ta pero tin kambio e mesun kantidat di sentronan di votashon di elekshon anterior ta keda Of tin adaptashon den esei? E ta e ta adaptá basá riba sierto sierto kosnan. Ke men e pa mi duna un ehèmpel, lokual ku nos ta usa awor aki binti 25, nos ta usa mesun kos ku nos a usa na 2017. Oh, oké. Ke men nos ta bai bèk par di aña pasá. No 2021, pasobra 2021 nos a amplia e kantidat di urnanan pa motibu di covid. Tabata tin covid ku ta tin distansha sosial, bo mester a hasi yen otro diferente kambionan. Nos a amplia e kantidat di urnanan hasi nan shen dieseis, shen dieshete, anto awor aki nos a bai bèk na shen seis, shen shete. Dikon mi ta bisa shen seis, shen shete? Pasobra semper bai bo tin prizòn ku no ta un urna ku ken ku ta por bai, ta solamente e hendenan ku ta na e lugá por vota einan. Dus bo tin awor aki 107 urna ku bo ta bai usa ku ta mesun kos ku nos a usa na 2017. Anto e urnanan aki bo ta usa nan solamente pa e dia di elekshon. Tur loke ku e lokalidat ta hasi tur sobrá dia, esei ta su responsabilidat. Nos ta hasi uso di un dia pa den kuater aña pa nos por usa e lokalidat ei. Anto si e ta si pasobra e ta akapará espasio ku un grupo grandi di hende por bini, dependé kua área, tin áreanan ku ta hopi bibá òf pueblá ku tin hopi hende ku bo tin mester di mas ku un lokalidat, bo tin asina tantu otro otro aspekto ku bo tin ku tene kuenta kuné pa bo bisa esaki ta un un urna. Anto awor bo tin, mi ta kere ke men e loke ku bo a indiká ku un potret ku un hende ta sa anto ta kon ta hasi vota kinan, e responsabilidat di e lokalidat ta keda na e organisashon. E instansia ku ta beheer e lokal. Eksaktamente. Nos ta fiña e lokalidat pa e dia ei, anto nos ta hasi un un nos pa den kuadro di koriente, laga mi pone asina fásil, nos ta hasi un kompensashon na e lokalidat pa e dia ei so. Anto, pero mas ku esei nos por hasi, si por ehèmpel tin un lus ku ta kibrá, Esei por ta nos por drecha pasobra e ta na nos benefisio pa hasi esei. Pero kosnan ku ta grandi, lugánan ku ta shushi, e lugá ku ta dekaí òf kiko ku ta, eseinan nos por asumí e responsabilidat ei pasobra despues di un dia nos ta bai bèk anto ora ei ta mi ta kere ku esei ta fèr. Sí, sí. Pero mi ta suponé tambe ku bosan lo hasi un inspekshon di e lugánan adelantá. Nos ta hasi. E no mester ta un motibu di preokupashon. No, nos ta hasi un inspekshon na tur lokalidat pa nos mira kiko por. Anto den henter e den awor aki nos ta haña nos ku dos lokalidat. Ku tin unu ku nos a hasi un kambio kaba, anto un di dos ku nos ta probablemente ta bai hasi un otro kambio, anto pasobra e espasio ta duna pa nos ta importante ku e lokalidat mester ta safe pa nos hendenan ku ta traha na urna i safe pa tur e hendenan ku tin ku bin urna. Anto esei ta importante pa nos, anto si esei den kua kuadro ku ta ku nos ta mira ku esei no ta e kaso, Nos no por hinka niun hende den e peliger ei, anto e nos ta tuma e desishon si di adaptá i buska un otro lokalidat. Anto esei ta ta importante pasobra e responsabilidat di nos ta pa e dia di elekshon, pero nos no por asumí e responsabilidat di e lokalidat pa su su manera di funshoná henter aña si ku no ta e dia di elekshon so. Mirando ku tin e kambio ku lo por keda mirá komo un eliminashon di sierto lugarnan di votashon pa motibu ku a amplia den 2021, si un hende a bai vota na un lugá ku no ta bai ta e aña aki, kiko ta e mihó opshon pa e hendenan sa unda nan tin ku bai vota? Tur hende ta risibiendo nan karchi pa vota. Anto riba nan karchi pa vota ta indiká na unda nan tin ku bai vota. Anto esei ta e esei ta e loke ku bo mester sa. Ke men bo por disidí, anto esei ta e sistema ku nos ta nos ta usa, bo por e sistema ta mará na bo adrès di ku bo ta registrá na dje na kranshi. Anto esei ora ku ta bin elekshon ta parti henter esei den diferente zona, anto kada zona ta asina asina asina, ta un tiki kompliká pa mi splika, pero asina e ta funshoná, anto e ora ei anto bo ta bai vota kaminda bo ta invitá pa vota. Men bo mesun por disidí, bo sa mi ta na banda bou awor aki, anto mi ta keda mi ta keda na banda bou pa mi vota. Esei no por dia di elekshon. Diferensha ta dia di sostenementu di lista. Ku esei ta liber, anto ta bo mes tin mag di hasi esei si bo ke. Pero dia di elekshon si bo mester bai e urna ku ta indiká riba bo papel, bo karchi pa vota, einan so bo por vota. Anto esei ta pone ku si kompará ku 2021 bo a bai un otro lokalidat pasobra nos a amplia, awor aki nos ta manda bo bèk un otro lokalidat pasobra El a bira menos, anto e ribo a concentra. El a bai bek na su estado original. Correctamente. Ok. Well, importante eshonan pa nos tambe duna di nos banda. Nos tin cu check na tempo unda nos tin cu bai, pero tur cos ta depende di e yegada di bo karchi di votacion, cual nos ta bai papia ora cu nos bini bek. Cu permiso di nos invitadonan nos ta bai haci un pausa chikito pa algun mensahe y djis nos ta continua cu mas. Alivio. Kuminda mas barata, hòmber konfiabel. Gilbert Ricardo. Vota mihó Kòrsou! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku e no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bay conta bo tur locual cu mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com of sigui e paginanan social di Curinde. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo cas ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, beleg barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi ta luna mi di dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata, ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Claro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, y prome ku nos kontinuá, nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Met. Lab de Met ta un organisashon ku semper pensando den e bienestar di nos komunidat y su salú, a habri resientemente su sentro di diagnóstiko, Diagnostics, aya na Rooseveltweg. Kaminda nos a warda bo ku un ekipo profesional, un ekipo médiko i teknologia supermoderno pa asina realisá un diagnóstiko total di bo kurpa i asina bo por sa presis kon bo estado di salú ta. Ademas di esei, kòrda ku nos servisio number uno komo laboratorio ta mantené su filosofia di trabou ku e palabra konfiabilidat su dilanti. Labdemed. Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ku ta den pleno carnaval ku prijsnan manera semper bon, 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 pero ademas di esei ku un servicio único y di stock total pa asina por duna bo tur loke bo por tin mester, ya sea pa celebra nos fiestanan di carnaval o pa disfruta na cas ku e productonan fresco y di calidad. Di Bon Bini Supermarket no lubida pan cayente tur ora, tanto na nos supermarket como den e panaderia di Bon Bini. Pasobra, Bon Bini ta bo pas. Na nomber di Sambil, Sambil cu un programacion tremendisimo pa tur e dianan aki pa bo comparti riba nos big screen e marcha di carnaval. Si bo no ta bai sinta canta y caminda, si bo no tin luga y bai wak carnaval, bo ta bin den e food court di Sambil I einan bo tin riba big screen ku airco i den e mihó ambiente ku tur loke bo ta deseá pa kome i bebe na bo smak ta warda bo aya na Sambil. Ademas aktividatnan durante henter siman pa asina kompartí e siman dushi di karnaval ku bo famia seka nos na Sambil, mas ku un sentro komersial, the one and only. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku semper ta na bo servisio den e momentonan difísil ora di pèrdè un ser kerí. Ta importante pa bo tene kuenta ku bo por prevení situashonnan di kore-kore si algo susedé di un manera repentino i e mihó manera pa bo ta prevení ta di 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 hasi paga bo fòns serka nos na preisnan di 25 florin bai ariba bo kuminsá paga i si algun dia algo susedé. Bo no tin ku kore kabei gai, pasobra nos tin tur kos reglá pa bo. Pasa serka nos pa mas informashon na Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i respet. I na nomber di Curinde, Curinde ta duna bo e satisfakshon di por konta ku un organisashon ku ta propagandá Kòrsou komo e lugá ideal, e e sentro di negoshi pa loke ta trata Free Zone, ideal pa su posishonamentu i pa e logístika ku Curinde sa duna na kada un di su proyekto. Ta p'esei nos ta orguyoso di tin aki na Kòrsou un entidat manera Curinde ku ademas di e parti di Free Zone ta dunando un fortifikashon grandi na sektor industrial den nos parke industrial, asina ta fomentá tambe e kreashon di industrianan nobo pa nos ekonomia. Curinde. Desishon, 3000 kas pa pueblo rònt Kòrsou. Hòmber konfiabel, Gilbert Ricardo. Vota Mihó Kòrsou! Televidente, nos a continua cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Nos invitadonan awe nos tin presidente y secretario di nos Conseho Supremo Electoral, señora Richeline Joe y tambe Cheryl Losiabar. Nos ta papiando di un proceso cu ta sumamente importante pa nos comunidad como tal y muy especialmente pa fortifica nos tesoro cu ta nos sistema democratico. Participacion di un y tur mester ta basa riba un yamada di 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 responsabilidad y y di deber social pa cu nos pais. Nos mester duna na nos estado democratico forsa y unico manera ta cu nos participacion. Señora, bon, mi no sa ken, ken ta contesta esaki, pero e karchinan di votacion, nan ta riba kaya kaba? Sí, pasobra semper nos a bisa, bon, esei ta mas tanto na inicio di programa, ladies first, pero awa mi tin un problema. E karchinan ta riba kaya. Nan ta riba kaya kaba. Kaya, nan ta wòrdu risibi. Hopi hende a risibi nan entretanto. Ok. I pa dia dies di mart ta e fecha ku ta ferwagt ku tur hende ku lo haña nan karchi a hañ'ele. Dies di mart. Dies di mart. I fo'i e dia ei te dia 21 di mart, ku ta e dia di elekshon, esan ku no a haña nan karchi por bai Kranshi pa nan haña un duplikat. Ok. Kon kon e figura di Kranshi lo keda? Paso hopi hende tabata atendé tur kos antes na Kranshi, paso es tabata práktikamente e sede temporal di Konseho Supremo Elektoral. Awendia si un hende tin algu di atendé mester bai e ofisina di Konseho Supremo Elektoral òf solamente pa karchi mester bai Kranshi? Pa loke ta kosnan ku ta regardá e proseso di votamentu ta na Scharloweg 11 i loke ta e asuntunan di kranshi, ke men sédula etsetera, ta ta kranshi. Esei a keda kranshi i tin un bon kolaborashon entre kranshi i Konseho Supremo Elektoral. Ken por vota? Òf mi no sa si ta mas fásil ken no por vota. Nos a bisa na na kuminsamentu ke men e e eksigensianan pa un hende por vota basikamente ta bo mester ta biba na Kòrsou, bo mester tin e nashonalidat hulandes i bo mester tin diesocho aña òf mas dia 21 di mart próksimo. Tin hende ku no por vota, un grupo chikitu, esei ta pa asuntunan di lei, bo bisa lei penal por ekskluí hende di votashon, pero esei ta un grupo chikitu. Pero por lo demas, tur hende ku ta biba na Kòrsou, nashonalidat hulandes, diesocho aña òf mas dia 21 di mart próksimo por vota. Pues si bo no tin e nashonalidat hulandes, esei ta esan ku no por vota, por ehèmpel. Si bo no ta biba na Kòrsou, bo no por vota. Si bo no tin diesocho aña ainda, maske kuantu gana bo tin, bo no por vota. Ok, ok, ok. E pro, sí, Cheryl, bo Sí, quier bisa. eh, loke ku tambe mi ta bisa, ta si bo tin nashonalidat hulandes, bo ta bibando na Kòrsou, bo tin 18 aña, pero dia di elekshon bo no ta na Kòrsou, bo no por vota. Ok. Nos no konosé e votamentu Sí. ku apoderashon, Sí. ke men volmacht. Aha, aha. Bo mes mester ta presente na Sí. urna pa por vota. Ya, ya. Nos no konosé tampoko loke ta wòrdu pidí hopi bia ku bo por bai si ku hende pa e por depositá su voto. Por ehèmpel den nos institutonan, hospital, otro e kasnan di hende grandi i demas instituto asina. Nos no tin e posibilidat di bai serka e personanan ei pa nan por vota. Ke men mobil. Nan ta bisa un stembureau ku ta mobil. Nos no tin esei den nos lei inkorporá ainda. Trobe e lo rekerí un diskushon. I pa parlamento por hink'é den un lei òf den un adaptashon di nos lei eksistente. E posibilidat por ehèmpel pa kompañá un hende desabilitá bai paden di e di e huki kuné. E ta eksistí? Sí, esei ta eksistí den nos lei. Numa nos lei ta hopi limitá na kiko ta e desabilidat. Anto hopi dus hopi den nos lei ta papia básikamente di hendenan ku no tin bista òf ta wak ménos bon i òf ku tin algu ku por ehèmpel nan man ke men esei. Men hopi otro tipo di limitashon lei no ta duna opshon pa esei, pero esun ku si por lo por haña e yudansa pa e por ehersé su derechi si. Mi ta bai hasi un pregunta ku mi sa ku ta difísil tin bia pa bo kontestá pasobra ya e ta e mi sa ku ta difísil no tin bia bo ta bai puntra un kos ku bo sa e respuesta kaba pero mi ta kòrda tempunan di mucha na Venezuela nan tabata e votashon tabata karchi no un karchi grandi pa presidente un karchi chikitu pa pa parlamento pa kongreso anto bo tabata hink'é den un envelòp hink'é den e urna anto ami tabata stima ora mi tata ku mi mama tabata bin ku e sobrá karchi pa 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 mi hunga ku nan mucha chiquito awo despues a bin e, e problema ku nan tabata exigí esnan arriba den e podernan exigí e sobra karchi pa sa pa ken bo a vota anto bo mester a vota pa e partido ku a duna bo e, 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 mi, mi sa anyhow awo e tabata algo ku e tabata mane un prueba ku bo a vota pa tal partido i e tabata te, ese a pone ku na Venezuela a bin ku e un único papel que mejor about depositine. Pero no está papeando buen día di hopi, por ejemplo, e fulano telefon celular pa saca portret di ken bo a vota, lo cual ta un posibilidad di manipulacion. Nos no ta papiando malo di niun hende, pero tin cos y tin cos. Anto, con nos por garantisa cu un persona no ta wordo obliga di saca un portret di su voto? Nos tin, nos por bisa ku e ta kastigabel. Pa lei E ta kastigabel. e ta kastigabel. Ke ben nos ta vota na un manera sekreto, pues i liber. Ke ben bo no ta wòrdu obligá pa duna no hende kuenta i rason kontra di rekompensa tal bes pa ken bo a vota. Pues e ta kastigabel, pa nos kuminsá bisa esei, e no ta fásil pa kontrolá. Korekto. Trobe nos ta papia di teknologia kaba, no ta fásil pa kontrolá, pero si resultá ku bo a hasi uso di bo telefòn, saka un potrèt di bo foto i pa despues bai entreg'é na X persona pa un rekompensa, bo ta kastigabel. Tur dos por ta kastigabel e ora ei. Sigur esun ku a pone bo trese bo voto. E e prueba p'e pa e na bo un rekompensa. E punto ta no ta fásil pa prueba. I resientemente, aña pasá, na Sint Maarten nan a logra pa prueba ku un parlamentario a obligá hende vota p'e kontra e rekompensa. El a haña un kastigo penal. Pues e pues i tambe el a wòrdu eskluí for di e proseso di por partisipá na elekshon pa tantu tempu. Oh, okay, Pero okay. einan ta un sistema di nos no mester E ta sa presis kompliká. kon, pero si resultá ku detektá e lo resultá den un lo informá Ministerio Públiko i einan e kos lo kuminsá kana. Nos mes no ta inbolbí den e trayekto penal. Okay. Si nos na urna nos ripará algu no usual ku por parse di ta un kaso penal òf algu ku no tin mag, nos ta raport'é na polis i polis lo kòntèkt Ministerio Públiko. Pero nos mes te einan nos responsabilidat ta yega pa raportá kosnan ku nos ripará. Ya, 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 ya. E ta, e ta difísil, pasobra hende por bisa, ya, e ta dependé tur sorto di interpretashon. Ya, mi kier a saka un selfie, mi ta Nunca bo sa kiko hende bisa bo. Señor Bo tin Ochoa mag ta papia di di un saka, recompensa, pero ta bisa, no, mi kier a sak'é ku un pa Correcto. loyalidad. Correcto. E no ta fácil pa prueba. Sí. Lei ta bisa tambe ku den henter e stembureau, no solamente den e hòk di karton, pero asina bo drenta e urna, bo no tin mag di saka potrèt ei den. Ok. Pues e ta bai un tiki mas leu. Bo no tin mag di saka potrèt ei den. Ya, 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 ya. I nogmaals, e no ta fácil pa bo prueb'é, pero nos tin wowo i orea abrí i si bo riba na mes manera Señor ta bisa ku hende saka potrèt ainda bo no sa ku ta kontra un rekompensa. Esei ta un otro parti i nos no ta investigador penal, pues nos por raportá algu. pero te el a yega pa nos. Ya, ya. E ta algo ku ta ta pertenesé tambe na e dignidat di kada ken kon bo ta kon bo ta asumí un si si bo ta aseptá un preshon di tal manera. Pero en todo kaso e intenshon ta pa e proseso kana mas limpi mas limpi i i i puro posibel pa nos por garantisá un desaroyo optimal di nos proseso. Kua bai ku sostenimento di lista? E tabata manera un try out? E ta, e ta, e, e, kua bai? Tur cosa kana. Sostenimento di lista ta, ta semper um, e, e ta e parti promé ku e dia grandi, laga mi pone asina. Anto riba ta kuminsá haña un tiki bista ta kiko lo bai bin. E adrenalina ku ku Sherila papia den kuminsamentu. Exactamente, bo ta kuminsá haña esei. Anto bo ta mira tambe tin sierto kosnan den kuadro di organisashon, bo ta mira tambe aki aya kiko bo por mehorá, bo ta adaptá pa bo por pa dia e dia grandi bai mas dushi i mas mihó. Dus tur eseinan ta kosnan ku bo ta wak. Anto bo ta mira tambe, anto einan bo ta, manera mi bisa, e adrenalin ta kuminsá, e partidonan ta kuminsá mobilisá nan mes. Kiko, kiko tur nan ta, nan ta, nan ta, kon nan ke kampañá, ke men esnan ku tin ku pasa e sosten i òf no esnan ku tin ku pasa e sosten, bo ta mira tur es, tur ta kuminsá. Anto bo ta mira, por ehèmpel, tur bandera, Kòrsou ta rondoná i floriá ku bandera di tur partido. Anto esei ta e dushi di e. Inkluso di esnan ku no a pasa e sostenementu. Eksaktamente. Ke men di tur, ke men pasobra nan a pone promé pa nan por kuminsá. Esei ta parti di nan kampaña pa kuminsá ku e parti di sostenementu di lista. Anto nan a lag'é keda. Pero esei ta e kos dushi sí, pasobra bo ta bisa, ah, ok, awor sí aki bo ta kuminsá sinti e e kalor di elekshon, e e lokura di elekshon, tur e kos ku ta bin, e adrenalina di elekshon, dor di ku men kuminsá na mira tur e banderanan ei ta ta waya riba nos kareteranan, bo ta bisa, ah, ok, Kòrsou ta den ta den su ehehe di elekshon. I esei tin mag, no? Ku men den lei ta pone ku tantu dia promé i despues di elekshon bo tin mag di ekspresá Ekspresá bo sentimentu polítiko. Ya. Te ki dia por hasi kampaña? No tin un dia ku ku pa sera kampaña ku ku ta bisa no tin mag di hasi mas publisidat etcetera? No, esei ta, mi ta hañando e pregunta ei kasi tur e dianan aki, pero Konseho Supremo Elektoral no tin di haber ku esei. Okay. Anto esei mester wak ora ei na otro tipo di leinan, por ta lei den kuadro di telekomunikashon òf algu asina kiko por. Antes sigun mi tabata gezaghebber tabata bisa ki dia Sí, pero mesun kos ku nos tabata tin tambe lei seku ku tur eseinan, pero eseinan no ta kai seka nos, pero e e ten di haber ku e totalidat, pero no ta seka nos i òf nos nos no tin eigenlijk nada di bisa over di esei. Loke ku sí mi sa, por ehèmpel, den kuadro di e banderanan ku òf e usa vianan públiko, den kuadro di leinan ku ta kai den ROP, Si bo tin ke men or of uso di espasionan públiko, por ehèmpel e banderanan mester kita nan un siman despues di elekshon. Enton asina bo tin diferente otro tipo di lei ku e partinan ei di kampaña etsetera nan ta kai den dje pero no ta seka Konseho Supremo Elektoral esei nan ta. Ami loke tribi bisa aserka ku bo ta sigui duna publisidat na bo eskoho ke men komo un partido politiko te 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 dia di elekshon. E dia bo ta mira riba kaya ora ku e e e number un òf sierto miembronan ta bai vota ta masha fanfare, masha kos ke men kiko bo ta yama propaganda, kiko bo ta yama publisidat. Pues mi ta kere te na momento ke bai na un manera segun leinan general di orden públiko tambe. E lo por Te na momento ku Techetor, dia 21 di ta modi bisa, no? Sí, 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 sí. Claro, mi ta kere ku nos tur tin ku apliká sentido komun. Mi ke probechá di hasi un paréntesis, ku permiso di nos invitadonan, ku shonnan e partidonan polítiko ku ta duna enkargo na e personanan ku ta poniendo bandera, nos tin un kantidat di aksidentenan di tráfiko eksageradamente grandi den nos komunidat. I ami mes ayer anochi a pasa den un susto pa motibu di un di e trùknan aki sin ningun sorto di iluminashon, ku su lusnan pagá etcetera. Mi a sali for di un bòg topa un trùk grandi ta poniendo bandera. Papia ku sea departamentonan, sostenedónan, personanan ku boso ta kontratá, please, si mester pone bandera, hasié. Kòrda ku den pasado no ta importante na e momento aki de kien, de kien tabata e falta òf pa ki motibu e kos a sosodé, pero un periodista, kolega periodista a pèrdè su bida hustamente den un situashon asina. Por ta masha bon, no sa ke el a hasi, pero si e trùk ta te e kos no a pasa. E ora ei ami ta bisa, bisa bo hendenan ku ta bai hasi e kos aki, hasiel ku responsabilidat. Pasobra mi ta mirando hopi kos ta saliendo fo'i man i bale la pena pa nos prevení e tipo di kosnan aki. Dispensá mi ku mi a hasi e tipo di komentario ke promé ku mi lo bida pasobra ayer anochi en bèrdat e tabata un tiki ferfelo. Anto ta tin masha hopi euforia, masha hopi kisas no ta responsabilidad directo di e partido cu a contrata un hende of cu a haña un colaboracion pa bay pega bandera, pero bisa e hendenan please haciele cu responsabilidad. Señornan, mi ke gradeci boso presencia awe den nos programa. Mi ta kere cu tabata un jornada hopi interesante di conversacion, pero a la vez di informacion pa nos comunidad riba un proceso cu por lo general ta un orguyo nos tin na Corsou di nos proceso electoral cu semper ta motibo di satisfaccion. Na nos amigunan di prensa, na nos amigunan creador di contenido, manera ta bisa awe, bai poco poco cu e manera di haci propaganda of chiste riba e rednan social, laga nos tene cu respet, ta un observacion cu ami mes a haña riba rednan social y mi ta transmitiele pa bosan, pasobra tiende ta considera cu nos mester yega te na un limite. Un placer di por a conversa cu nos autoridad electoral awe y un placer di por a yega te den bo cas. Un invitacion pa nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi.